Komisaun B ne'ebé trata asuntu negósiu estranjeiru no seguransa defeza iha Parlamentu Nasionál husu Polísia Nasionál Servisu Investigasaun Kriminál atu halo investigasaun kle'an ba ema deskoñesidu balun ne'ebé tiru kareta husi kompañia Toyota ne'ebé para iha arredores kompañia Lisun iha loron sábadu semana kotuk. Se akontesimentu sira hanesan ne'e, ne'e kompeténsia instituisaun ne'ebé maka kompetente atu haree asuntu liu, PNTL sira. I atu haree para depois halo investigasaun, ita konsidera ne'e krime, i bele dehan mós krime organizadu. Entaun husu ba polísia PNTL, PNSIC, ho PSIC, atu halo. Ne'e tugas servisu PSIC nian, atu halo servisu para bele atu deteta tanbasá maka akontesimentu ida-ne'e iha. Agora, se krime, polísia tenke halo atuasaun i halo partisipasaun buka tuir, atu hetan faktus evidénsia i atu hetan autór sira ne'ebé maka gosta halimar sasán sira hanesan ne'e. Entaun, husu ba PSIC, ida-ne'e mak PSIC nia servisu loloos atu haree, atu identifika krime sira-ne'e. Para depois atu bele hetan nia verasidade i informasaun ne'e klaru, para depois labele halo pániku ba populasaun sira. Ha'u konsidera ne'e krime, i kuandu krime, sé mak iha kompeténsia ba atu halo ne'e, PNTL, PSIC, para depois bele hetan kazu ne'e i submete ba Ministériu Públiku.